بسم الله الرحمن الرحيم. M'dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Watukuka mwini kupereka madalitso yemwe wavumbulutsa Qur'ani kwa kapolo wake kuti ikhale mchenjezi kwa zolengedwa zonse. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Mulungu yemwe ngwake ufumu wakumwamba ndi pansi, ndipo sadabale mwana ndipo alibenso wothandizana naye pa ufumu wake. Adalenga chinthu chilichonse ndi kuchilinga mulingo wake. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. Ndipo m'malo mwa iye Mulungu weniweni osakhulupirira adzipangira milungu yomwe silenga chilichonse koma iyo ndi yomwe idalengedwa, ndiponso ilibe mphamvu yodzichotsera masautso ngakhale kuzidzetsera zothandiza, ndiponso ilibe mphamvu zoperekera imfa ndi moyo ngakhale kuukitsa akufa. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. Ndipo osakhulupirira akunena, ichi si kanthu Qur'ani imene Muhammadi wadza nayo, koma ndi chonama chimene wachipeka, ndipo pa chimenechi amthandiza anthu ena eni mabuku. Kunena zoona, iwo osakhulupirira adza ndi chinyengo ndi bodza pa zonena zawozi. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. Ndipo osakhulupirira akunena, iyi Qur'ani ndi nthano za anthu akale zomwe Muhammadi adazilembetsa, choncho zikulakatulidwa kwa iye mmawa ndi madzulo kuti aloweze. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. Nena, adayivumbulutsa yemwe akudziwa zobisika za mthambo ndi nthaka, ndithu iye ali wokhululuka wachisoni, n'chifukwa chake sakukulangani mwachangu pa zimene mukunenazi. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. Ndipo akunena, ndi mtumiki wanji uyu womadya chakudya nkumayenda m'misika? Kodi bwanji sadatumizidwe ngelo kwa iye kuti azikhala naye limodzi uku akuchenjeza? أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Kapena kuponyeredwa nkhokwe za chuma, kapena kukhala ndi munda ndi kumadya m'menemo, ndipo osalungama akuti ndithudi mukutsatira munthu wolodzedwa. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Ona momwe akukuponyera mafanizo omwe sali oyenerana nawe, nthawi zina akuti ndi wolodzedwa wa misala, wabodza, wophunzitsidwa ndi anthu ena, choncho asochera ndipo sangathe kupeza njira yowongoka yokunenera. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Watukuka mwini kupereka madalitso ambiri, yemwe akafuna akuchitira zabwino kuposa zimenezi,
adzakupatsa tsiku la chimaliziro minda ya mtendere yomwe pansi pake pakuyenda mitsinje, ndipo adzakupangira nyumba zikuluzikulu zachifumu. bal kadhabu bis-sa'ati wa a'tadna liman kadhaba bis-sa'ati sa'ira. Koma akutsutsa za nthawi ya kiyama, ndipo tawakonzera moto woyaka iwo amene akutsutsa za nthawi ya kiyama ya chimaliziro. idha ra'athum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Motowo ukadzawaona nawonso nkuwona kuchokera pamalo apatali, iwo adzamva mkwiyo wa motowo ndi mkokomo wake. wa idha ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura. Ndipo akadzaponyedwa mmenemo pamalo opanika ukumanja tanjatidwa chakukhosi, pamenepo adzayitana imfa kuti iwafike afe apumule ku masautso. la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Tidzawawuza, lero musayitane imfa imodzi, koma itanani imfa zambiri, ndipo simupeza mpumulo koma mazunzo okhaokha. qul adhalika khayrun am jannatul khuldi allati wu'ida al-muttaqun kanat lahum jazaa'an wa masira. Nena kwa osakhulupirira, kodi izi ndizo zabwino kapena munda wamuyaya umene alonjezedwa opa Mulungu kuti udzakhale mphotho yabwino kwa iwo ndi kobwerera kotamandika? lahum fiha ma yasha'una khalidin kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Mmenemo adzapeza chilichonse chomwe adzafune, adzakhala mmenemo muyaya. Mtenderewu ndi lonjezo lochokera kwa Mbuye wako pa iwo lomwe adampempha kuti adzawakwaniritse. wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fayaqulu a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dhallu sabil. Ndipo kumbuka tsiku limene adzawasonkhanitse awa osakhulupirira ndi omwe adali kuwapembedza monga Yesu, Uzairi ndi angelo kusiya Mulungu. Adzanena Mulungu kuuza amene ankalambiridwawo, kodi ndinu mudasocheretsa anthu angawa kapena ndi okha adasochera njira? qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. Adzanena, o ulemerero ukhale kwa ino, sizidali zoyenera kwa ife kudzikonzera atetezi m'malo mwa ino, nanji kuuza anthu kuti azitipembedza, koma mudawasangalatsa iwo ndi makolo awo kufikira adayiwala malangizo anu, ndipo adali anthu owonongeka. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. Mulungu adzati, ndithu yakutsutsani milungu yanuyo pa zimene mwanena kuti iwo adakusocheretsani, ndipo simutha kuzichotsera chilango ngakhale kupeza chithandizo. Ndipo ndithudi amene achite zoyipa mwa inu tidzamulawitsa chilango chachikulu. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. Ndipo palibe pamene tidatuma atumiki patsogolo pako koma ndithu iwo adali kudya chakudya ankayendanso m'misika. Ndipo tawasankha ena mwa inu kuti akhale mayeso kwa ena popereka masautso kwa olungama. Kodi mupirira?
ndipo mbuye wako ali wopenya chilichonse. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتبا كبيرا. Ndipo amene alibe chiyembekezo chakukumana nafe akunena, bwanji angelo satumidwa kwa ife kapena timuone mbuye wathu kuti atitsimikizire kuti ndiwe ndi mtumiki wake. Ndipo Mulungu akunena, ndithu azitukumula m'mitima mwawo ndipo anyoza kunyoza kwakukulu. Yawma yarawna almalaikata la bushra yawma idhin lilmujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Tsiku lowaona angelo sikudzakhala chisangalalo tsiku limenelo kwa ochimwa, koma lidzakhala tsiku lochoka moyo wawo. Ndipo adzanena tsiku limenelo, ha, Mulungu atichinjirize, koma mawu awa sadzathandiza chilichonse. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Ndipo tidzayidzera ntchito iliyonse yabwino imene adachita, ndipo tidzayichita monga fumbi lowuluka ponseponse yopanda phindu chifukwa cha kusakhulupirira Mulungu kwawo. Ashabul jannati yawma idhin khayrun mustaqarran wa ahsanu maqila. Anthu akumunda wa mtendere tsiku limenelo adzakhala ndi mokhala mwabwino ndi pamalo pa mpumulo wabwino. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. Ndipo akumbutse za tsikulo pomwe thambo lidzang'ambika ndi kudzetsa mitambo yomwe idzachititsa chindima ponseponse ndipo angelo adzatsika ambirimbiri. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman 'ala alkafirina 'asira. Tsiku limenelo ufumu wachoonadi ngwa Mulungu wachifundo chambiri, ndipo lidzakhala tsiku lovuta kwa osakhulupirira. Wa yawma ya'arru adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ndipo tsiku limenelo wosalungama adzapukuta zala zake uku akunena, kalanga ine ndikadatsata njira ya mtumiki. Ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila. Tsoka langa, ndikadapanda kunchita uje kukhala bwenzi wanga nkadapulumuka lero. Laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Ndithu adandisocheretsa kufikira ndidasiya ulaliki wa Mulungu utandidzera. Zoonadi Satana amataya munthu akaona kuti wamugwetsa mchiwonongeko. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ndipo mtumiki adasuma kwa mbuye wake, adati, mbuye wanga, ndithu anthu anga ayisandutsa Qur'ani kukhala chinthu chosiyidwa, sakuiwerenga ndiponso sakutsata ziphunzitso zake. Wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin 'aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Momwemonso mneneri aliyense tidamkonzera ndani wochokera mwa anthu oyipa, ndipo mbuye wako wakwana kukhala mongoli ndi mthandizi wako. Wa qala alladhina kafaru lawla nuzzila alayhi alqur'anu jumlatan wahidah kadhalika linuthabbita bihi fuadaka wa rattalnahu tartila. Ndipo amene sadakhulupirira akunena, bwanji Qur'ani yonse sidavumbulutsidwe nthawi imodzi kwa iye? Momwemo ukuiwoneramo tikuyitumiza pang'ono-pang'ono kuti tiulimbikitse mtima wako ndi iyo, ndipo tayiyala nkayalidwe kabwino. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Ndipo sangakubweretsere fanizo lililonse koma tikubweretsera choonadi choyankha fanizolo ndi kukudziwitsa ndi kumasulira kwabwino. Alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannam
أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. amene adzasonkhanitsidwe akukokedwa ndi nkhope zawo kunka ku jahannam, iwowo adzakhala pamalo oyipa ndipo ngosochera njira yachoonadi. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. Ndipo ndithu Mose tidampatsa buku ndipo m'bale wake Aaron tidamusankha kukhala nduna yake. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. Ndipo tidati, pitani kwa anthu omwe atsutsa zisonyezo zathu, choncho tidawawononga kotheratu. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. Nawonso anthu a Nuh pamene adatsutsa atumiki tidawamiza ndipo tidawachita kukhala phunziro kwa anthu, ndipo anthu osalungama tawakonzera chilango chowawa. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. Nawonso Ad, Asamud ndi eni chitsime ndi mibado yambiri pakati pawo. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. Ndipo onse tidawaponyera mafanizo ndiponso onse tidawawononga motheratu pamene adakana kutsatira malamulo athu. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. Ndipo ndithu iwo akuraishi maulendo awo adafika pamudzi womwe mvula yoyipa idawavumbwa. Kodi sadali kuuona, koma sadali kuyembekezera za kuuka ku imfa. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. Ndipo akakuona iwe mtumiki Muhammad amangokuchitira chipongwe, kodi uyu ndiye mwe Mulungu wamtuma kuti akhale mtumiki? إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. Ndithu adatsala pang'ono kutisocheretsa ku milungu yathu tikadapanda kupirira pa milunguyo. Posachedwapa adziwa pamene adzaona chilango kuti ndani wosochera zedi njira. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. Kodi wamuona yemwe wachichita chilakolako chake chimene akuchikonda kukhala mulungu wake? Kodi iweyo ungathe kukhala muyang'anire wa iye kotero kuti ungamkakamize chomwe safuna? أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Kapena kuganiza kuti ambiri aiwo akumva kapena kuzindikira. Iwo sali kanthu kena koma ali ngati ziweto ndipo iwo asochera kwambiri njira. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. Kodi sudaone momwe mbuye wako wautambasulira mthunzi? Akadafuna akadauchita kuti ukhale wokhazikika wosasinthasintha, ndipo talichita dzuwa kukhala chisonyezo chake. ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. Kenaka tukuufumbata kwa ife nkufumbata kwa pang'ono-pang'ono kufikira wonse utachoka. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. Ndipo iye ndi amene wakuchitirani usiku kukhala monga chovala, ndipo tulo monga mpumulo, ndipo usana wauchita kukhala monga nthawi yowuka kuimfa. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Iye ndiyemwe amatumiza mphepo kukhala nkhani yabwino patsogolo pa chifundo chake mvula, ndipo kuchokera ku mitambo tikutsitsa madzi woyera. linuhyiya bihi baldatan maytan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Kuti ndi madziwo tiukitse dziko lakufa lachilala ndi kumwetsa zina mwa zimene tidazilenga monga ziweto ndi anthu ochuluka. walaqad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru faaba aktharu nnasi illa kufura. Ndiponso ndithu tikuyigawa mvulayi pakati pawo kuti akumbukire, ndipo anthu ambiri akukana kuthokoza Mulungu koma kupitiriza kusakhulupirira. walau shi'na laba'athna fi kulli qaryatin nadhira. Ndipo tikadafuna tikadatuma mchenjezi wawo mmudzi uliwonse, koma tatuma Muhammad kuti akhale mchenjezi wa onse. fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. Choncho usawamvere osakhulupirira, koma limbana nawo ndi iyo Qur'an, kulimbana kwakukulu. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. Ndipo iye Mulungu ndiye wazikumanisa nyanja ziwiri, iyi ya madzi okoma othetsa ludzu ndi iyi ya madzi amchere owawa, ndipo wayika malire ndi chitsekerezo chotsekereza pakati pa izo. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. Ndipo iye ndiye adalenga munthu ndi madzi, ndiponso adanchitira chibale cha magazi ndi chibale cha ukwati, ndipo mbuye wako ali wokhoza chilichonse. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. Ndipo ena mwa anthu akupembedza zina zake kusiya Mulungu, zomwe sizingawathandize ndiponso sizingawadzetsere masautso atasiya kuzipembedza, ndipo wosakhulupirira ndi mthandizi wa zoyipa powukira mbuye wake. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. Ndipo ife sitidakutume koma kuti ukhale wowuza nkhani zabwino okhulupirira ndi wochenjeza osakhulupirira. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. Nena, sindikupemphani malipiro pa zimenezi zomwe ndikukuphunzitsani, koma amene afuna ayenda pa njira yopita kwa mbuye wake popanda chopereka. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. Ndipo tsamira kwa Mulungu wamoyo wamuyaya yemwe safa, ndipo mulemekeze pontamanda ndi mbiri zake, ndipo iye akukwana kudziwa bwinobwino machimo a akapolo ake. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. Yemwe adalenga thambo ndi nthaka ndi zimene zikupezeka mkati mwake, adazilenga m'masiku 6, ndipo adakhazikika pa mpando wake wachifumu nkukhazikika kodziwa yekha. Iye ngwachifundo chambiri, mufunseni wodziwa za iye. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. Ndipo akawuzidwa kuti mulambireni Mulungu wachifundo chambiri, amati, ndani wachifundo chambiri, kodi tilambire yemwe iwe ukutilamula? Mawu amenewa adawawonjezera iwo mwano. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Watukuka mwene kupereka madalitso, yemwe adakhazikitsa nyenyezi kuthambo, ndipo mmenemo adayika nyali, dzuwa ndi mwezi wowunika.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Ndipo iye ndiyemwe adapanga usiku ndi usana kuti zizitsatana ndi kusinthana. Izi zingapindulitse kwa amene afuna kukumbukira kapena amene afuna kuthokoza. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Ndipo akapolo a Mulungu wachifundo chambiri ndi omwe akuyenda pa dziko modzichepetsa, ndipo mbuli zikanena kwa iwo mawu amwano amaziyankha mawu abwino. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Ndi omwe amapititsa nthawi ina ya usiku uku akulambira ndi kuyimirira chifukwa cha kulemekeza Mbuye wawo. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Ndi omwe akunena, Mbuye wathu, tichotsereni chilango cha Jahannam, ndithu chilango chake nchosasiyana nacho. إنها ساءت مستقرا ومقاما. Ndithu iyo ndi malo oyipa ndiponso pokhala poyipa. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Ndi omwe amataka magawira anthu ena chuma chawo, samwaza pachabe ndiponso sachita umbombo, koma amachita mwapakatikati. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Ndi omwe sapembedza milungu ina poyiphatikiza ndi Mulungu, ndiponso sapha munthu yemwe Mulungu adaletsa kumupha kupatula pakakhala choonadi, ndiponso sachita chigololo. Ndipo amene achite zimenezi apeza masautso pompano pa dziko lapansi. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Chilango chidzawonjezeredwa kwa iye tsiku la kiyama, ndipo adzakhala mchilango muyaya uko aliwonyezeka. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Kupatula amene walapa nakhulupirira ndi kuchita ntchito yabwino, tsono iwowo Mulungu adzawasinthira zoyipa zawo kukhala zabwino, ndipo Mulungu ali wokhululuka kwambiri wachisoni. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Ndipo amene akulapa ndi kuchita zabwino, ndithu iye akulapa mwachoonadi kwa Mulungu. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Omwenso sachitira umboni zabodza, ndipo akadutsa pamalo pa zachibwana amadutsa mwaulemu. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Ndiponso omwe amataka kumbutsidwa aya za Mbuye wawo samazigwera mwaugonthi ndi mwakhungu. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Ndi omwenso akunena, Mbuye wathu, tipatseni mwa akazi athu ndi ana athu chotonthoza maso, ndipo tichiteni kukhala atsogoleri aopa Mulungu. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. Iwo adzalipidwa nyota zapamwamba chifukwa cha mavuto omwe adawapirira, ndipo akalandira mmenemo ulemu ndi mtendere. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. Akakhala mmenemo muyaya, malo abwino ndipo kukhala pabwino. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Nena, ndithu mbuye wanga sakadalabadira chilichonse pa inu pakadapanda mapemphero anu akadakulangani pompano pa dziko lapansi. Komabe inu mwatsutsa uthenga wa aneneri, choncho chilango chidzakugweranibe.